N yaa pʋʋsg sẽn yaa no-loeer, sẽn yaa zak, n yaa ha-gɩɩmdo la zẽng ka sẽn yaa tũudmã yɛl toor-toore. Sã n wa tog n ta alkiyoom tɩ Wẽnnaam na n geel tʋʋma, yaa pʋʋsga la a na n leng n geel pipi ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn yeele: awalu ma yuhasabu alayhi alabdu yawma alqiyamati alsalat, fa ida salahat salaha alamalu kullu, wa ida fasadat fasada alamalu kullu. Adem bii alkiyoom daare Wẽnd sẽn na n deng n geel sẽn yɛɛ tʋʋmã pʋga yaa pʋʋsga. Pʋʋsga sã n malg, tʋʋmã fãa sẽn kella malgdã masã, la pʋʋsga sã n sãam, tʋʋmã sẽn kella fãa gill kɛpɩ sãam. Wa fo yaa ned sẽn lot noore la fo ka pʋʋsde, n yeel tɩ fo yakda zaka la fo ka pʋʋsde, pʋʋsga n deng n taoor tɩ yẽla zugu tɩ sẽn kella fãa gill kɛpɩ yaool n pʋgẽ. Tɩ pʋʋsga sã n malga, sẽn kella baa boogr sã n wa be be, pʋʋsga sẽn malga bãmb tũudame n kẽ. La ãmba fo sã n wa taa alkiyoom tɩ mikame tɩ pʋʋsga me n ka ye, sẽn kella fãa gill kɛpɩ Wẽnnaam pa get yẽ ye. Dãnd yĩnga wẽna sõnga tɩ d yɩ pʋʋsdba. N le wilg tõnd pʋʋsga zɩslem yaa tɩ yẽ la faril ninga Wẽnd sẽn maan t'a pa lʋɩt n bas yamba alhaal sẽn yi alhaal dãmbã pʋgẽ. Yã maan ges tũudem nins b sẽn kellba alhaal n tõe n wa bee tɩ b roka n bas ninsaala ma faaga fo yĩnga n yols fo yĩnga. La ãmba pʋʋsga aye yẽ pa alhaal kãngẽ. Tõnd sã n ges wa no-loeere na n mikame tɩ no-loeer kuiigã sã n yi b rãmb nins b sẽn yaa bãag dãmba ma bee so-tɔka yolsame n faa bãmb yĩnga n yetɩ fa iddatu min ayamin ukhar, tɩ b bas n wa loe raar toon dole. Yẽ yaa sẽn wat n paam laafɩ maa wa lebga so-tɔka la b yeta loe n dole. Sã n mikame tɩ yaa ned sẽn yaa nin-kẽema n pa le tar pãng ning sẽn tõe n loe, sari-wã yolsame n yeta rɩlge. Sã n mikame tɩ yaa pag sẽn tar pʋga maa pag sẽn yẽsem biisem yeelame tɩ pʋgã sã n wa rog n sɛ aya n yẽsema biig n sɛ bɩ a loe n dole. Rãnd mikame tɩ b faaga b yĩng wakat kãnga. Yaa wotone bala yãmb sã n na n gese zaka yaa b rãmb ninsba Wẽnnaam sẽn kõ tõog tɩ b tar arzɛka tɩ alkadra t'a zak la b yet tɩ b yãk zak pa rog lislaam buudã fãa. Lislaam tõe n vɩɩmame n wa tog sɛg Wẽnde n pa yãk zak ye, tɩ alkiyoom me Wẽnd ka na n soka zak yelle. Bala sẽn zĩnd dũni a ka paam arzɛk ninga sẽn ta zak yãkr alkadr ye. Yãmb pa ne yaa wotone bala la gɩɩmd fo vɩɩmame hal n tɩ sɛg Wẽnde n ka tol n kẽng mak ye, bala fo ka paam tõoga ye, Wẽnnaam pa na n sok ye. La yãmb sã n ges pʋʋsga masã Wẽnnaam dogla tõnd n na n sok tõnd t'a ka lʋɩt n bas neda alhaal sẽn yi alhaal dãmbã pʋgẽ. Sãn ka ned sẽn yaa gẽenga gẽeng me rufia anhu lqalm kaalmã tolg n zẽk n basa yẽ b pa gʋlsda tʋʋm ye. Maa ned sẽn na bi-bilfu n ka pid baaligem la yẽ me beelame tɩ b zãmsa pʋʋsga t'a sã n wa pid baaligem bɩ pʋʋsga lebg yol-yole. Tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeel tõnd b hadis pʋgẽ: muru abnaakum bisolati wa hum abnau sab wadribuhum alayha wa hum abnau ashar. Sagl kambã ne pʋʋsgã n wub b ne pʋʋsgã tɩ b tar yʋʋmã yopoe. Tɩ b sã n wa ta yʋʋm piig-piig n ka rat n pʋʋs tõe n wẽ lame wubr wẽebo ka sẽn na n wẽ n pʋgle n na yɩl n ta bãng tɩ pʋʋsgã pa reem bũmb ye. Bala bii tɩ yãmb sã n ka wuba t'a bilf ne pʋʋsga t'a wa leb kãseng n sɛ yɩl n tɩ yãmb tõog t'a pʋʋs yaa toogo. Rẽ n kɩt tɩ tõnd kambã sẽn be tõnd taoora ratame tɩ tõnd milm b pʋʋsga n saglb ne pʋʋsga n wub b ne pʋʋsga n bao yɛ tõnd sẽn na n bels b toor-toore n na yɩl n tɩ b nong pʋʋsga wa tõnd sẽn belsdb tɩ b kẽngd ekɔlla bii ning meng tõe n yeta ka na n dɩ tɩ tõnd belga t'a rɩ, n yeta pa na n yũ tɩɩm tɩ tõnd belga t'a yũ, aya n yeta pa na n maan wãna n pa na n so ye tɩ tõnd belga t'a so bɩ d bãng tɩ pʋʋsga me sõm n dɩka soɛ sẽn yaa belsg soɛ sẽn yaa yam loee soɛ n na yɩl n tɩ biigã mengã tõog n milm pʋʋsga n sak pʋʋsga t'a a bilfu tɩ t'a na ka lebg petre. Dãn bãmba bi-bilfu ne gẽenga la pʋʋsga tõe n lʋɩ n basba. Yaa wotone bala pag sẽn tara pekre a pekra wakato maan rogmã zɩɩm wakato b yãka pʋʋsga n basa a ka wat n pʋʋsme n lebse sã n no-loeere a wat n loeeme n dole. Ãmba sẽn zʋ alhaal bãmbã wã yãmb na n mika n pʋʋsga pa lʋɩt n bas nede zem tɩ fo yaa laafɩ soaba pʋʋsga roga foom, fo yaa bãada pʋʋsga roga foom, fo bes tẽng n pʋʋsga roga foom, fo bee so-toaka pʋʋsga roga foom, fo sẽn be alhaal ninga pʋʋsga roga foom. Rẽ kɩ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam wilg fo sã n wa ka tõe n pʋʋse tɩ f yɛsame wa bãag sababu ne tõnd sẽn mi tɩ yal sẽn pʋʋse yaa zeng rao sẽn yɩ pʋʋsga zeng raade. Ned sã n tar laafɩ la a kẽng n tog n zĩig n pʋʋsdẽ wakat kãngã pʋʋsga pa zemsgo ne a sẽn yãk zeng raoogo sẽn yɩ pʋʋsga zeng raade. Yãmb pa ne yella la sã wa mikame t'a ka tar laafɩ sari wa yolsame n yeta zĩnd n pʋʋs a wa n tog n ka le tõe n zĩnd n pʋʋs ye ne sẽn mik tɩ bãagã lebga kẽnkẽ t'a mengã ka le tõe n zĩnd ye. Wakat kãnga seri yeelame t'a kille, a kill n pʋʋse, a wa n tʋg n ta alhaala sẽn pa leb n tõe n kill meng n pʋʋse. Wakat kãngã a na n gõe zãm-bɛɛla, na n gõe zãm-bɛɛla t'a a karsa tees bõe, a karsa tees alkibla tɩ ya zugã maan ruku tɩ la a maan sujud, n maan sujuda tɩ yɩɩge a sẽn maan ruku. Yaa rẽ n kɩ tɩ b rat ne neb nins sẽn wat n get bãad dãmba tɩ tõnd bas tɩ bãad dãmbã gõe n pa tẽegdb ne pʋʋsga ye. Sã n mikame t'a soaba tõeme n yõg n pʋʋse, tõnd wata ne koomã t'a yõge n yals n pʋʋse. Sã n mik t'a ka tõe n yõg, tɩ tõnd kɩta zĩnd n pʋʋse. Sã n pa tõe n zĩnde, tõnd tõe n yõga la koomã t'a kill n pʋʋse. Sã n wa mik t'a ka tõe n yõg koomã, a tõe n wẽ tɛɛmã n pʋʋse. Yaa wotone bala a bãagã sãn leb yaa kẽnkẽ t'a ka tõe n maan wãna yɩl n t'a a pʋʋs wakata faa gill kɛpɛ zĩig yaa toogo, a tõe n naaga zafar ne lansar n na n magrib ne sãafo bãagã sabab. Rãnd pa sõm tɩ tõnd zãad bãada tɩ a ra tũud Wẽnnaam nina ra tara nadg pãng menga ne tũudmã n wa yik bãaga t'a rogdbã basa t'a gõe woto pa le tẽegda pʋʋsga. Ratame tɩ tõnd tẽegda wakat n ta faa gill kɛpɩ t'a pʋʋs tɩ pʋʋsgã ka lʋɩt n basa sãn baa bõe a yõorã n wa n yɩ a yĩngẽ pʋʋsgã rogla. Tõnd n tõe n sõnga t'a pʋʋs alhaal ning faa gill kɛpɩ tõnd sõngra lame t'a pʋʋs. Dãn yaa wotone pʋʋsgã pa lʋɩt n bas yam t'a bee so-toak ye. Fo sãn be so-toak n va yaase, pʋʋsgã roga fo. Sari wa yolsame tɩ so-toaka wakato bɩ fo tõe n koee pʋʋsgã n pʋʋs, n pʋʋs lansar dakaar a yi, n pʋʋs zafar dakaar a yi, n pʋʋs sãaf rakaar a yi. La fajirã ket n paa a rakaar dãmbã sõor yaa rakaar a yiibã, magribã me ket n paa rakaar dãmbã sõore yaa rakaar a tãabo. N leb n yi so-taoka pʋg yɛsa la b sẽn leb n yols yɛsa tɩ fo tõe n maan gɛm-o, fo tõe n dɩka zafara ne laasara n naag taaba n pʋʋs rakaar a yiib yiib, n dɩk bõe magriba ne sãafa n naag taaba n pʋʋs magriba tãabo n pʋʋs sãafa yiibu so-toaka sababu. La ka yetɩ tɩ mam bee so-toaka yĩnga n bas pʋʋsga ye. Yãmb sã n ges shariwa ka yols hatta wakat ninga lislaamã sẽn da wa n be zab-laag n tẽegd b bɛɛba jihaadi pʋga, lislaoongã pa yolse tɩ b bas pʋʋsg alhaal kãngẽ. A wa ne salatul khauf, salatul khauf bɩmaana bɛɛbã zabdame tɩ yãmb bee yɛɛsg pʋgã la yãmb be rabeem pʋgã. Ne rẽ fãa gill kɛpɩ wakata sãn ta yeelame tɩ limaamã yals pʋʋsgo n pʋɩ zãma wã yiibu tɩ zãma bãmba yɛs ne limaamã n pʋʋsdẽ tɩ zãma bãmba tee bɛɛbã n getẽ. Yẽ yaa zabrã alhaal sẽn na zemse b tõe n yals n pʋʋse. Sã n wa tʋg n mikame tɩ zabrã alhaal ka leb n tõe n yals n maan saf rãmb n pʋʋse, b bee zab laokã pʋgã la b pʋʋsdẽ. Zemta zao a bõn-zoamdga, zemta kẽndame a sẽn be alhaal ning zab laokã pʋg faa gill kɛpɛ pʋʋsda. Rãnd pʋʋsgã pa lʋɩt n bas yamba sẽn yi alhaal dãmbã wã. Ned sẽn pid baaligem n sɛ zemta a bi-ribla, zemta a bi-pugla bɩ bãng tɩ wakata nuwã kɩsga bũmb sẽn doga n data gũusa wa Wẽnnaam sẽn yet tõnd alqur'an kẽengã pʋgã: hafizu ala salawat wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Wẽnd yeela tõnd tɩ gũus pʋʋsga la ya gũus tẽng n sʋk n pʋʋsga yẽ la laasara la ya yɛls tɩ ya tũudb ne Wẽnnaam. Tɩ Wẽnd yeelame tɩ tõnd gũus wakata a nuwã faa tɩ wakat rãmbã ra yee zĩigẽ ye. Bala pʋʋsgã ka yet tɩ tõnd pʋʋs tõnd sẽn dat wakat ning ye. Wẽnnaam n yãka wakat rãmbã ye tɩ tõnd pʋʋs wakat bãmb pʋgẽ. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Wẽnd yãka zafar wakato, yãk laasar wakato, yãk magrib wakat, yãka wakat faa gill kɛp tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn dʋ saas n dee wakata a nuwã vek n beoog Jibril siga n wilga zafar pʋʋsg wakat la a sẽn sɛt wakat ninga n wilga laasar n wilga wakat rãmbã fãa gill kɛp. Rãnd ka yet tɩ tõnd zĩi n wa rek zafar n tʋg n naag laasar n pʋʋse, n wa rek magriba tɩ na sãaf n pʋʋs tɩ sãn ka wa pads ninsem sẽn togsa ye. Rẽ kɩ tɩ lislaamã ratame t'a gũus pʋʋsga a sẽn vẽk beoog n pʋʋs fajiri a tara gũusg bala n gũusdẽ zafara wakat sã n wa kẽ bɩ a yiki n kɩs zafara, a sẽn le pʋʋs zafara a tara gũusgo magriba wakat sã n wa kẽ bɩ a yik n pʋʋs magriba. A ka basa tɩ sogl maana sogle tɩ pʋʋsga wakat looye ayɛ. Sãn mikame t'a tara sogl a rengda sogla taoore tɩ pʋʋsga na ka ta ye. N mi tɩ pʋʋsgã wat n na n ta tɩ mam sɛɛ sogl kãngã ĩmma bas n pʋʋse n yaool n kẽ soglã pʋgẽ. Ãmma fo yik n kẽ tʋʋm pʋgẽ n tar gĩn-gĩn tɩ wakata wa ta tɩ fo ka rat n bas tʋʋmdã n doog n pʋʋse yẽ pa zems ye. Tʋʋm woo tʋʋm fãa gill kɛp sẽn maan yam sogle t'a bas tɩ pʋʋsg loog bɩ a bãng tɩ tʋʋm kãng ka tallda barke. Wẽnnaam pa ning tʋʋm kãng barke. Fo bes pʋʋgẽ n koot wakata sã n wata, bɩ bãng tɩ yaa tɩlɛ tɩ f roog n kɩs wakatã. Fo bes biro n zĩi tɩ wakata sã n wata, bɩ bãng tɩ yaa tɩlɛ tɩ fo yik n kɩs biro wã, n yik n kɩs wakatã. Fo bes bitigi n zĩ, bɩ bãng tɩ wakata sã n wata, yaa tɩlɛ tɩ fo yik n kɩs. Yaa pag n bɩ zakẽ n tʋm zak tʋʋmde, wakata sã n wata, bɩ bãng tɩ yaa tɩlɛ t'a kɩs wakatã. Ne Wẽnd sẽn yetɩ b gũusa wã, alqur'ana pʋgã, Wẽnd sãn na n gom pʋʋsg goamã, yetɩ wa aqimu salat, b yals pʋʋsgo. Pʋʋsgã yalsgã bãngdbã wilgame yaa tõnd sẽn na n gũusa wakat rãmbã wã, la tõnd leb n pʋʋsa t'a yɩ wa Wẽnnaam sẽn dat b pʋʋsa wa sẽn na n wa sõsgã pʋgẽ. Dãn pʋʋsga a yel ning sẽn zɩs n tog n lislaam lislaoongo, la a wilg lislaam lislaoongo. Seena Umaru radiallahu anhu a ra yɩɩme n gʋlsdẽ n kõta tʋm-tʋmdbã sẽn kɩtã b be tẽmsẽ wã n yetdba: inna ahamma umurikum ingde as-salat. Ad yãmb yɛla faa gil kɛp yell sẽn wa n tʋg n pak maam n yɩɩd tɩ m dat tɩ yãmb yals ne yaa pʋʋsga. Faman hafizaha fakad hafiza diina. A ned sã n gũus pʋʋsgo, a gũusda a diinã sẽn kell gilli. Wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adya. La ned sã n zɛɛm pʋʋsg n sɛ sẽn kell gilli, la a na n zɛɛm n yɩɩda. Wala hazza liman taraka as-salat. La bãng tɩ pʋɩɩr ka be lislaoongã pʋga ne ned sẽn bas pʋʋsg ye. Yãmb pa ne yella seena Umaru ra gʋlsda woto n sagn tʋm-tʋm woo tʋm-tʋm sẽn be zĩigẽ t'a modg tɩ nebã yals pʋʋsgo, tɩ yẽ la yel ninga sẽn yaa important yɩɩd, yẽ la yel ninga sẽn zis n yɩɩda. Dãn wilgdame tɩ pʋʋsgã yella a yaa kẽnkẽ tõnd lislaoongã dĩin pʋgã, n yaa yelle sẽn wilgdi a zagl yaa lislaamã n yɛs ne pʋʋsgo. Ned ninga me sẽn deema ne pʋʋsgã, b pa sõta n na n bõe n na n gat b dĩin pʋg ye, b sotame tɩ yaa ned ninga sẽn deem ne dĩinã la ne tʋʋs sẽn ka be ne dĩinã, wẽna zãagd ne alhaal kãnga, wẽna maan segl sõngo. Dãn wilgdame tɩ sõsga pipi buka la d sẽn wilgi wakata nuwã zɩslmã sẽn yaa to-to lislaoongã dĩin pʋga, la alkadrã sẽn ta to-to. Sõsga buk sẽn na n paas yiib n soaba yaa pʋʋsgã nafa ne ãdem-biiga. Pʋʋsgã tara nafa n tar tɩ biis toor-toore a ne ãdem-biiga, ned wo ned fãa gil kɛpɩ sẽn wa sake n na n kɩs wakata nu. Wakata nuwã a yita gõngo n gɩdg ninsaala t'a yi yel-kɩtɩ wã la yel-wẽna t'a sã n yals ne pʋʋsg n gũus ne pʋʋsgo. Ned woo ned fãa sẽn yals ne wakata nuwã n gũusa n pʋʋsa t'a yɩ pʋʋs tɩrga, tʋʋm dẽgda la tʋʋm beeda la tʋʋm gãnna wã pa le sakda nengẽ. Pʋʋsgã yita gõng n gɩdga. Wẽnnaam yeela woto alqur'an kẽengã pʋga: inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ad pʋʋsgã gɩdgda ãdem-biig n yɩ yel-beedo la yɩ yel-kɩtɩ, n yɩ tʋʋm dẽgdo la yɩ yel-kɩtɩ. Rãnd yõ wã yaa nafa ne foo. Bala yel nins Wẽnnaam sẽn gɩdga yet fo ra kẽ a pʋgẽ wã, tɩ fo yõorã sã n tak foom tɩ fo kẽ a pʋgẽ, fo paama beegr foom ne Wẽnnaam tɩ sʋk n paam zũnuubã pʋgẽ. La fo sã n gũus pʋʋsgã n yals ne pʋʋsga, pʋʋsgã mengã yɩta gõngo n kogl foom tɩ fo yɩ yel-bãmb. Pa saka tɩ ned kẽ miisrẽ n pʋʋs wakata nu tɩ sɩd yɩ pʋʋs tɩrga t'a yɛs n pʋʋsd n yãbd ne Wẽnnaam n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam dee, la a leb n yi be n na n kẽng bõe rãam zĩigẽ tɩ yũ, maa na n kẽng yoob zĩigẽ n tʋg n yo, maa na n yek sor n fã neb n deeg b arzɛka. Pʋʋsgã na n yɩ gõng n gɩdga ne yel-bãmb. Yãmb pa ne yella rãnd yõ yaa pʋʋsgã pipi nafa. Yaa wotone bala pʋʋsgã yaa bũmb ninga sẽn kɩt tɩ Wẽnnaam gũ yamba n yɩ yet toor-toore la yɩ musiib toor-toore. Nabiyaamã alayhi salatu wassalam yeela tõnd b hadis pʋgẽ, b sẽn sagla Ibnu Abbas tɩ yaa saglg ne tõnd fãa gil kɛpe: ihfazillah yahfazak. Tɩ f gũus Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam na gũ fo. Wẽnnaam gũusg yaa bõe? Yaa fo sẽn na n gũus Wẽnnaam yɛla, Wẽnnaam saglsa, la fo zoe n zãag Wẽnnaam sẽn gɩdg yel ninsba. Rãnd ned ninga sẽn gũusa wakata nuwã, Wẽnnaam maanda la gũudo. Man hafiza ala hadhihi salawat alkhams hafizahu llah min albalaya. Ned sẽn gũus wakata nuwã, Wẽnnaam maanda la gũudum n yɩ toor-toore. Vɩɩmã me pida ne yɛla la musiib toor-toore. La fo sã n vẽk beoog n gũusd wakata, a yɩta bũmb ning sẽn na n yɩ sécurité n kõ fo.